Ялти ҫамрӑк специалистсене хавхалантарасси, пулас ӑрӑва патриотла воспитани парасси, шкул ачисене професси тӗрӗс суйлама пулӑшасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва ҫамрӑксем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май хускатрӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ялсенче ҫамрӑк специалистсем ҫитменни куҫкӗрет. Уйрӑмах вӗрентӳ тытӑмӗнче, палӑртаҫҫӗ хастарсемпе тӗлпулура. Ял тӑрӑхне ӗҫлеме каякан ҫамрӑксене мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтереҫҫӗ-ха? Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви тата педагогика университечӗ студентсемпе ятарлӑ тӗлпулусем йӗркелесе ҫак самантсене уҫӑмлатӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура патриотизм ыйтӑвӗ тавра та калаҫу пулчӗ. Кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май шкул ачисене чылай ӗҫе явӑҫтарма май килнӗ. Ҫак ӗҫе малалла тӑсни вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗҫ ларура. Ку тӗллевпе «Авангард» патриотпа сапӑрлӑх центрӗ йӗркелес шухӑшлӑ.